Parmi tous les lochs d'Écosse, le loch Kettering avait une particularité. Jamais il n'avait gelé. Cela était dû au fort courant qui le traversait. Au bord de ce loch vivait un jeune homme du nom de Colin MacArthur. Dans sa petite cabane, il jouait souvent de la cornemuse. Doté d'un caractère joyeux, il était apprécié de tous. Mais aux yeux des pieux villageois, il avait un défaut. Il n'allait jamais à l'église. Un jour qu'il jouait de la cornemuse à la fête du village, Colin remarqua une belle demoiselle du nom de Kate. Kate regarda Colin et ils tombèrent mutuellement amoureux. Si Kate était éprise de Colin, la famille de Kate doutait du sérieux du garçon. Kate consentit à mettre Colin à l'épreuve. S'il l'aimait vraiment, il l'accompagnerait à la messe de Noël. Quand il l'apprit, Colin était bien embêté. Mais l'amour était plus fort. Le soir de Noël, Colin se préparait pour la messe quand il vit un homme se présenter à la porte de sa cabane. Avec sa barbe noire et son regard sombre, l'inconnu ne tarda pas à dévoiler son identité. « Je suis le diable, » dit-il. « Si tu restes avec moi ce soir, je ferai de toi le meilleur joueur de cornemuse de toute l'Écosse, et tout le monde t'enviera. » Colin hésita, s'imaginant en glorieux musicien, mais il recouvra rapidement ses esprits. Il avait fait une promesse à Kate. Il la tiendrait. Devant sa détermination retrouvée, le diable se retira. Mais c'était mal le connaître, le malin. Au moment de prendre sa barque pour traverser le loch, le jeune homme ne la trouva pas. Le diable l'avait volée. Colin se voyait déjà perdre l'amour de Kate quand le lac se para de curieux reflets. Ce n'était plus de l'eau, mais de la glace. Alors qu'il courait pour franchir le loch, Colin entendit les pas du diable qui essayait de le rattraper. À peine eut-il atteint la rive que la glace commença à se fendiller, engloutissant le diable aussi vite qu'il était arrivé. Colin retrouva Kate et ce fut la seule fois que l'on vit le loch Kettering ainsi gelé. Il paraît qu'aujourd'hui, si on tend l'oreille au bord du loch, on peut encore entendre le diable se lamenter d'avoir perdu l'âme d'un damné.